habe neza aza kumbenda tugaserera. Ese mwana wakibye he? Kanzi ko da faranga ufite. Saku twiba habo. Umusigiti? Yes we. Saku twibuze ko habuzemo. Akantu karatumariye mu byukuri. Ese mwana tukajya gushaka boro dukora. Ese mwana wagize imikino? Ntabwo uzi ko micyaga ipanguye. Yawanyira ibyondo hirya ha. Harimo agahene keza mwana. Umusigiti? Yes we. Cyane umusizi ko biragenda. Papa tudatangi. Nos papa. Uyu munsi ndabwo amafaranga yoro ufite ntabwo turuje urayadoho tukajya guhaha. Bw'amafaranga Wari ufite. ane ejo nagangwereye agacupa. Umusigiti? Keze nimba murajya kwigisha iyi. Man kwa itwara gute? Man. Shabana. Nyine bitewe n'iby'imitingito arakantu nagenda nagaza. Ngaka. Nanjye dore ni ngaka. Aboroje man. None rero tutishyira no ku cyangwa. yata. Tangaza mu cyungwere. Umusigiti? Yes we. Muco amani Nesman iragera ko kuri ya gahunda byari andi twavuganye. Reka buretse tugakubita ku mugongo. Mani mugire vuba. Yambekesha mugire vuba. It was at this moment he knew. He fucked up. It was at this moment he knew. He fucked up. Baby ma Kugenda. Batadusanga Twage.
byiza. Ubuse ni warambi. Gojo hino niko nikeneza nene bari. Mujye bwo yuko ara kandiza komanza bahageze koshaka kandi kagiye. Igenda utese wadangewe none inzira ko turacana cyangwa bahetse umwana. Wanyura mu muhanda singa baragutaha. Cyangwa umwana watwaye imana. Reka tujye kwa muganga. Agiye aho. Ko bureze uravuga ndagukoma. Wofata ibisambo wagikorera. Hano tuje kwatembere mu katsezini wacu wabuje kumara yiki ko ndazi bizi sikondi kaba. Hene monye bajyanya na ruguru. Hene. Cyangwa duwe n'abatsi umwana ni hene. Umusigiti. Wasanga. Bano wasanga yimufata. Jenga mu bafati. Urankorera iki? Nose mane waburi kintu wafata ndusiko ni mifarari ya kusatera biha. Je mu mpera z'uburenganzira mpitemo cakabo. Ndana nakuma. Wabonye nifashe makande. Umwana arwaye. Abana reka tatereba ko mwana uburyo bamerewe mwana. Wasanga cyajwa yacu watwaye kugeza hano we. Umusigiti. Yesu we. Umuntu abinjajwa yo watwaye. Yesu. Yesu. Ongera ugerageze.